kupereka nyumbani moja ya kumvera mawu ndipo ukamvera mawu ukamaudanisa. Ndikulandirani abale okondeka mwa Ambuye mu dzina la Yesu Khristu. Tikufuna tigawane mawu a Mulungu, ndipo lero nkhani imene tikufuna tigawane yokhuzana ndi chopereka. Ndipo tiwerenga kuchoka buku la Malaki chapter 3, ndipo tiwerenga kuyambira ndime ya 8 kulekeza 12. Malaki 3 kuyambira 8 mpaka na 12. Kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mundilanda ine. Koma mukuti takulandani zotani? Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Mutemberedwa ndi temberero pakuti mundilanda ine, ndinu mtundu wonse. Mubwere nalo limodzi lonse la 10 ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya. Ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndikutsanulirani mdaliso wakuti adzasoweka malo akukulandira. Ndipo ndizadzudzula zolusa chifukwa cha inu, kuti zisakuonongereni zipatso za nthaka yanu, ngakhale mpesa wanu suzayoyoka zipatso zake zosacha m'munda, ati Yehova wamakamu. Ndipo amitundu onse adzachita inu odala, pakuti mudzakhala dziko lokondweresa, ati Yehova wamakamu. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, mudalishe kuwerenga kwa mawu anu, ndipo tikupemphera kuti Mzimu Woyera nkhoswe pitirizani kuchita zimene mumachita pamene tikugawana mawu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Nkhani yopereka ndi nkhani imene nthawi zambiri m'machalichimu, m'mipingomu imavuta kwa basi. Kotero kuti abusa ena anachita chisankho chongoyisa nkhani imene ya chopereka, kuti msamakapeza chopereka, chifukwa akhristu ena amakwiya, nkhope zimasintha abusa akangoyamba nkhani ya chopereka. Ndi abusa ena chimene anapanga, amayitana mbusa wa mpingo wina kuti abwera zalalikireko za chopereka, kuti mwina mulendo au nangati kuti zimveka kusiyana ndi kuti wakhanga takupempha kuti apeze thandizo. Pali ndithu akhristu ena ofoka amene ndithu amakhoza kusiya kumene mpingo kuti I think za choperekazi zaonjeza. Je, hali imeneyi chifukwa anthu amayizembazemba, taonabe kuti kumalero tiyikanze pang'ono, chifukwa kuti Baibuloli tisamasankhule zina kumakamba ndeni zina kumazisiya. Chomwe tikufuna kunena panja kuti cha 10 ndi chinayambira nthawi imene Mulungu anapempha ana Israeli kuti azipereka. Ndi cholinga choti nkhani yayikulu kunali kufuna kwaonesa ana Israeli kuti akakumbukire kuti zinthu zonse ndi za Mulungu. Ndipo amapempha kuti kuzipaso zoyamba atengeko chagawo 10 ndi kukapereka. So cha 10 chinali cholamulidwa kapena chochita kulamula kuti muyenera kuchere, pamene chopereka chinali cha kuti anthu akhoza kumapereka mmene amvera mwa kufuna kwawo mopanda muyeso. Koma cha 10 chinali choyikika kuti ukakolola paja cha zokolola zako zoyamba zija upereke. Zimathandizira anthu amene amagwira ntchito mkachisi komanso ndi zinthu zofunikira zina. Ndi nkhani ina imene imakula pa nkhani ya cha 10
ndiye kuti ena amanena kuti ya za chipangano chakale. Mu chipangano chatsopano sitikuyenera kupereka chakhumi. Kungoti chimene chimadabwitsa njoti anthu omwewo amene amanena kuti chakhumi ndi nkhani ya chipangano chakale amathanso kugwiritsa ntchito mawu ena a chipangano chakale chomwecho kumana kuti Mulungu ananena kuti ndizakupanga iwe kukhala munthu sukhala njira, kuti ine si njira koma ndine munthu. Koma mawu otu ndi a chipangano chakale, koma omwewonso akabwera kuchopereka akuti za chipangano chakale zisiyeni. Koma ku chipangano chakalecho akutolako zabwino. Mulungu ananena kuti sindizayika nthenda ina iliyonse pakati panu, ndizayichosa, ndizakuchosera ku nthenda. Ineyo ine ndachiritsidwa chomwe Mulungu ananena kuti pakati pathu sipazakhala osabereka, sipazakhala zambirimbiri zabwino zichakuzinyosolanyosolako. Koma kati popereka chipangano chakale zikukhala bwanji? Chipangano chakale tachigawa zabwino tanyamulako, zimene zikuoneka zowawa izi sizalero. Abaya okondeka, ine lero sindikamba kuti ayayi chipangano taisi kapena chakhumi ndiza chipangano chakale kapena chipangano chatsopano. Koma chimene ndikufuna kukamba ndi chakuti ino mumakhulupirira kuti chakhumi ndi chipangano chakale, kama mumakhulupirira kuti chakhumi ndi chipangano chatsopano, koma nkhani ndi kuti kupereka kofunika. Kupereka ndipo Ambuye Yesu Khristu ngakhale chipangano chatsopano chimenechi akupitiriza kunena kuti lili lodala dzanja lopereka kusiyana ndi dzanja lolandira. Ndipo inoyo amene mumanena kuti chakhumi ndi chipangano chakale, ndikuchita challenge kuti ngati chili chipangano chakale ndiye mumayendera chipangano chatsopano, ndikuti chipangano chatsopano it should be more than 10%. Zikuyenera kupitirira pateni. Ino achipangano chatsopano perekani mopyoza. Chifukwa sakunena kuti chipangano chakale chinali shadow kapena mthunzi wa zinthu za zenizeni. So muli muzenizeni ndi mukapereke 2%. Ndikukhulupirira kuti tikawerenga ngakhale pa 2 Akorinto chapter 9 verse 7, Bible likufotokoza zakuti Mulungu amakondwera ndi munthu wopereka ndi mtima wake wonse. Usati mumuza ya kuti ye abusa zulalika kwambiri iye kapende kuti basi mapereke chopereka chimenecho sichingaambirire ngati mukupereka ukumukudandaula. Kupereka kukafika ku nyumba kumasha koma ndiye zikhala bwanji ndama ndija yapita kujali chii. Mwana akati apemphe chinthu ndikubasa jani nanga sipa abusa amati tipereke paja ndenda akapereka tutosi. 2 Akorinto chapter 9 verse 7. Mangawa chobe olo daliso obwera. 2 Akorinto chapter 9 verse 7. Yese achite monga anatsimikiza mtima, si mwachisoni kapena mukakamiza. Pakuti Mulungu akonda kupereka mokondwera. Mauto akutero. Tsopano ine ndimafuna ndifunse kuti chabwino ngati ineyo mumadana ndi chopereka, kati chakhumi kandi chopereka koma nkhani ndi chinthu chinchopereka. Kamuchitchula chakhumi kamuchitchula chachani koma nkhani tu nkupereka. Ndiye ngati mumadana ndi kupereka, kusulanga ndila kuti ngati mpingo mwina muli ndi nyumba imene mapempherera mumagwiritsa ntchito magesi. Magesiwo mukalipira ndi chani? Ngati mpingo Mulungu akukutumani kuti mukalalike uthenga kumadera ena onse, mwenda pachani? Ngati mpingo Mulungu akukutumani kukathandiza anthu ena okuvutika,
mwathandiza ndi chani? Nchali chimukufunika mipando, nchali chimukufunika zina zoti muzigwirisa ntchito omwimbira Mulungu. Zimenezo zibwera bwanji? Zibwera bwanji? Ineyo lero ndikufuna ndithu ndiyankhule ndinu amene mukundimva inuyo ngati simmapereka simukuchita Chikhristu choyenerera. Mkhristu inu kungoganiza usatiso za uzimu kapena kupita kuchipembedzo koma umunthu chabe takuganiza zingende bwanji? Anthu azikapereka paujeni pa grupu ya WhatsApp tisoke pang'ono tipakeza kuti magulu ambiri mulizosonkhasonkha ndiponso ife amene sitipereka ife timakhalanso anthu oti timapereka so zinazopanda chitonso zosapindulisanso. Koma tikapita kuchalichi timafuna tikamve mawu tikumeneko akati kwabwera wina ake akugawa zinthu timakhala pasogoloso kukalandira zinthu zogawa zinthu. Koma ife kuti timasuke tipereke ayi akuti tu lodala dzanja lopereka kuposa lolandira. Ndikudziwa kuti azibusa fe pena sonkhani yopereka itimadusa nayo malire timaoloka kutiya kapaso ndiye zapitirira zimene akuya kunena apa zakanga ti business tili ndi vuto lathu nafe mbali yathu. Koma kwa lero ndikuna ndikupembeni inuyo kumbali yanu chitani. Kumbali yainawo mwina tsiku lina koma kumbali yanu inuyo lero chitani mbali yanu. Musavutike ndikupeza tanthauzo mu dictionary kuti tithe, what does tithe mean? Zizithandisa kanthu. Anthu amakhanga ndi ma philosophers amafuna kupeza kachifukwa kakang'ono cholinga athawirepo asapereke. Amakakudza kuti muchilatini mawu kuti tithe amatanthauzo chakwe, muchigiriki amati chakwe, ndere zikukhuza na bwanji. Iya tisalowe konseko ife tingoti chipanga mwa simple mukuti chopereka and kupereka kukhaya kwa raisi kankwajani koma nkupereka and chopereka chimene kuchoka kwayo ndipo ena timakhala ndikunamizira ine umphawi wandikunga umphawi wa mtundu wanji woti simungati kupereka. Inotu Mulungu sakufuna kuti mukapereke mamiliyoni kapena ma1000 ndipo Mulungu iniyo musanapereka amadziwa zimene muli nazo. Andivuto ndiro mmadandaule ndilibe koma zikakutayani ndimatuza ndataya mwataya mnyuso mulizi ndizoti nkutaya mwesamati mulibe mwataya zanditaika apalibe waona epalibe aione ndani ino mulibe. So chonde akhristu abayanga ideyo ndadusamo maichiza mene mukunena unaneso ndimapereka koma ndaona kuti nizosathandiza. Umazikweteka weka Mulungu saluza ukamvera kupereka ndi mbali mozi ya kumvera mawu Mulungu. Ndipo ukamvera mawu Mulungu amakudalisa. Nimafuna lero tikumbusane bonkhani imeneyi imene kawiri sikambidwa kambidwa kuti akhristu abale akakondeka tiyeni timvere mawu Mulungu ndipo tikhale anthu ochita mawu onse osati kupatula ena. Ambuye akudalise pamene muchita chisankho kukhala opereka molo wa manja. Amen.